Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita ket impatulod. Ti pagaman nagpailingad itinagan aray. Iti San Fernando, La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Awagan nak itinagan aray. Jak pulos ni namnama. Asaan mi apag kinaawatan kini Jen akaayan ayat ko, ti plano mi apa nagkasar. Dito'y anasubok ti relasyon mi. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Ray. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Ray! Ray! Ah? Hey, kasarsarita ka. Naunag-lakid din aya ti pampanunutam. Anet ibagbagayo aya. Kunak, nagsubli di antem nga anita dito'y lugar tayaw. Dito'y da kanon nga agnaad. Sino nga antik nga anita? Nalipat amjay karo ba tayo iday? Katno kay ayam mo pa ni Vanessa nga anak na. Vanessa? Awan! Malagip kon. Apay ka nung agsublida? Ket na umadamot na ijay syudad. Itulod nakman inton pa blessing ti balayda. Wan na tatang. Kaano aya? Inton kano Sabadaw. Sabado. Ni, adamat trabaho iti day tanghal daw. Taag-overtime kami. Ket idagas Apay, di mo kaya't makita jay sigud ak ayam mau. Tila ibagbagayo, mat. Malagip nakpay aya nga taday jay, mat. Basta, itulod naktaw. Oh, apay pare, saan ka matamakaid na? Itay ka pa'y nga awag dita cellphone mo. Madanagan na rod pare. Diyak mat makontak tay girlfriend ko. May stress ka na niya. Kasta talaga no ay ayatem. Duan alawas asaan kami ang nagtungtungtong. Apay ngay? Gumurgura pa'y laang kanyak Kunak man nung kunam nga kasar kayon. Day tangarutisan mi apag kinaawatan pare. Ti kayat na, tay bongga kasar. Kahit? Siyempre, kayat ko ay simple laang matakasar. Agi patakder kaming tumatiti bukod mi abalay. Ang di nakit kayatan ti simple. Anyala ka nung timako na dagiti kakabagyanda, no simple laang ti kasar mi. Ay, kat pagsaritaan nyo ana imbag dayta Gumurgura nga rod kanyak pare. Di na kayat akasarita. Kat ita, jakon makontak. Jak pa'y kit din makapag-concentrate nga agtrabaho. Ray, umay kamanganan Nangan kayo na yan. Ay na, nakipanganak iji ayan daan tim Anita. Magustuak nga mintiin luto ni Vanessa Caldereta. Ne, inaldaw kayon sa amat ang papapan iji balaydan. Maburing ak ngamin dito'y balay. Naglaing nga agluto ni Vanessa, Ray. Ha? Makitam la kuma. Nagdakkel tinagbaliwan na. Nagkutong ang nagngisit idi ubing. Ang amita, ay na, nagpintas a balasang. Aya, Isugaya makinayat da nga agyan dito'y. Tanaala, kas nurse dita ospital. Nurse Gayam. Ay inton bigat, mapantay jay pa blessing ti balayda. Adda trabaho tatang. Ay itulod naklaeng. Unay matday ta pa nagtrabaho mo. Uray Sabadaw at dalata sa rakmaw. Amoy umatan tatang. Agur-urno nga kiti pagkasarmi kini Jen. Katno ko na masaan akayat ti simple akasar. Kasano apakasaram day ta? Kasaryula ngayon, saan yun apagkinkinawatan? Anggal, umay ka nagtugaw ija ayan ni Nanang. Itay nakapay nga ururayan. Nasapa ko mga imay balasang kaw. Tinarimaan pa'y ngamin ni Ray jay lugan na. Adda ni Ray? Wayne, day jay manaw, intulod nak. Iso ka di day jayan? Aguray ka man taya bak? Ay, mapan ka no agtrabaho. Ayabak, taumay pay mangan. Ray! Umay ka
man! Vanessa, si Kamat Gayam. Saanan? Si kakit dimat. Italaan nga kita ta. Umay kakit din. Bumabakan di talugan mo. Umay kan! Ay, Maray, nakitam ka din jay barok. Dayjay man kasarsarita ni Vanessa. Ay na! Nagtayag matan. Gwapo Ah, ay siyempre imalangarod kanyak. Pagtrab-trabahuan na nga eh. Ay, jay kapitulyaw. Engineer. Ah, Ay, amuray ka amaray, tayabak. Payapayak man. Tatang! Ni Antim nga Anita. Malagip mo pa Uwan matatatang. Oh, kumusta kayo nanti? Agyan kayo gayaman dito eh. ay, wan anak kao. Tanakastrek ni Vanessa dita ospital. Nasaya at ang harod no kasta. Baro ka pa'y magayam. Agpada kayaw ka ni Vanessa single. Puno dayta. Ang umadan niti pa nagkasarmi iti nobihak. Kasano apakasaran na day a girlfriend na. Katno saan damat nga agsarsaritan. Tatanggit di tila mo ibagbagayo. Oh, paray. Naisaganan ni Vanessa Jalamisan na pagsasangwan tayaw. Intayon mangan. Oh, Ray. Agala ka pa'y iti kanam. Tasyak tinagluto di ta spaghetti. Ganday talitsyon kawali. Agyaman ang nabsuga kon. Agtal na ka man. Saan ka man nga aginda diet dita? Mangan kakit di. Tadamakan. Siga talaga. Kumusta kan? Jakim pagarup a dumakkel ka kasta. Basbasit ka idi ngam iti siyak. Saan ka di? Malagip mo pa'y gayam ha. Siyempre mata. Saan ko amalipatan ti panagululi ta iti prutas idi. Nagmaya talagi pan tinapalabas. Saan ka di? Wan mata. Among ka di. Jackpot yan. Nurse ka gayaman. Wan, amok nga engineer ka. Ni, nakaamam dayta. Asay no pa'y ko ma? Ni father mo Ni tatang talaga. Diles istoryaan na. Oh, agriring data cellphone mo. Tinobyak. Mabit lang ha. Hello, Jen. Honey, sorry I miss you. Tawagan ka lang ng madamdama. Takpay, saan ta ka di ang mabalin nga tungtung ita? Ada kami dito balay ti gayom ko. Madama ti blessing ti balay da. Numabalin, sa akong ti tumawagan ka madamdama. Promise mo urayag ti awag mo. Wen, urayam ti awag ko. Oh, Ray, usto daytan. Ituloy yung damanong kong agurnos dito'y balay. Nabarte kan damanong mo. Di da kan matulungan pa eh. Uray si kang mat nakainom ka mat basit. Pinagbigyak lang ang damanong mo. Namin adudak mat na niya inawawis. Uy, thank you tay may kayo ka ni father mo. Kan tinulungan nakpay. Uy, at dabayat na daytoy kunamsa. Kasjay? O sige, bagik ton ti pangal daw ta inton Lunes. Joke lang. Si Kamat. Seryoso O, itad mo ti number mo, tawagan ka no sa dino ti pagkitaan ta. Deal? Wan ko namon saan kan nga agpanunot? Day, ita mampay awas-wasingam day talugan mauray. Iso lang ti pan nakasangok tatang. Ay, naragsakan sa nakakita ka ni Vanessa Ni tatangan na ya. Tila madmadlaw yumat. Ay na puno mait. Nakaragragsak kayo ang nagsarsarita ka ni Vanessa. Ay, kunam ka day. Saan ko anadlaw? Day takat nga min tatang. Taawis-awisan da ka mapan iji balay da. Ay, amaw anak ka. Nadlaw kuman idi nagkatugaw kayaw. Ada pagkakaingasan yaw. Ni tatang talaga. Kunada,
Ano agkarupropa, isuda ti agkatuluyan. Mamati ka kadi iti dayta, anak. Apay nga itagpadpada tamat iti in order amakan. Excuse me. Saan ka tinulad Talaga, paborito ko lang amin tinatang kan lamas. Iso matlagayam nga slim ti pamagin. Kat, uray si kamat. Islim kamat. Aywan gaya. Sa akong tiyagbayad Apay hasi ka. Siyak ata siyak tinagawis. Sige. Lukas na nga rod. Inton maminsan. Di nakton aw-awisan, ha? Sige man langan. Sika ti agbayad. Wen, siyak ita. Ngam, inton sumaro, no? Si kantumat, ha? Tanya ti kayat nasa wenday ta. Kaya't nasawan. At danto manen date ta. Date? Kayat mo asawan? Agdi-datean? Oh, anya pa'y lang ti panagkunam. Single tamat. Saan ka man nagsawi ti kasta? Mangantakit din. Kunam ngawagan nak idi. Nagururayak. Ngam saan kamot nga imawag? Pasensya kan dyan. Kaya't ko ti gumurakan ka. Ngam gapot ay-ayatan ka. Maya kun di ti balayo. Siya kun amis mo tinang sarungkarkan ka. Han, ituloy tan ati kasarta. Oray simple laang. Jen, Naamiris ko. Amas na saysaya at tumaadaan ta iti bukod a balay. Kalpasan ti kalaysa. Uncle! Uncle! mabiit lang dyan, ha? Ni Uncle ngay. Umay ko idagas to'y papaytad ni Nana nga si Daan. Kwa, nakitsenda. Adagayang bisita. O sige, ibatik latan. Inakon. Vanessa, aguray lang. Ha? Matuloy yung data intun bigat, ha? Anya? Maray, adda ka di dito'y balayo ni Ray. Ay, wan, paray. Tultulungan na ni Vanessa nga agmulmula iti masetas. Dayjay daman, aw. Ay na. Kunak no sa dino manan tinapanan na. Inal daw samatan dito'y balayaw. Apay, saan mo ka day akayat day ta? Kayat ko amare. Bagay da talaga ka ni Vanessa. Ada kayo matgayam, tatang. Ewan gayam, tatang. Sa anak pa yung agawid, ha? Kan dituya ko namangan. Ay, wan, tagluto ka no ni Vanessa iti paborito masidaan. Ay, may sakmanan nga ron ijay balay. Apay nga agawid ka pa'y laang. Mangan kamot dito'y tapno adama kain inistorya. Natal na tirik na, gaputa naragsak, kan nalaka nga ayaten ni Vanessa, Mr. Lonely. Sa anak ang nagbidot, nga iso ti pinilik. Tuy pagayam mo, Ray. Ray, pagayam ko, kablawan kayo ti panang pilim iti babae nga ipateg mo. Naragsak kayo nga agpadpada, ket sapay lakuma, taagbanag iti kalaysa, ti relasyon nyo adwa. Bueno, papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakay drama ti pakasaritaan ni Ray. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay parang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.